Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sauju ka pangulu sabare bungkanan piawai naraculuruh main daun. Indak wasiba yubasisiah bukan bainggo jobabate dari juang lateh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke sampai ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tersabut tabilang tuah taratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak minangkabau, jemaah sambah bianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak riso mati tada dia, kok gawa minta ditimbang, kok doso ampunala dia. Ayo manyong kedetik. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Tiada badan diri ambo, timbu taraga jotakana anak bakato bayu-bayu mengecek bamuti-muti, josugalo anak kemanakan di kampuang bayak dirantau. Iyo nan mudo selendang dunia nan matah taruak kegadang, sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato, bariki pituah jona sehat, sabateh mungkin dengan patrik. Sawajah rundiang kede kakak, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi, gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi semarak dalam kampung tuah da ibu dengan bapu. Ke bawah saca sejak bulan laia jabatin selanggano, kateh tambun jantan ada isarak saberumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah inyo rumah tangga mak, rumah nalarak tangga-tangga tiang condong bading yang indah rasu alateh parantagajai, taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanay tasi seorang sanagari. Emanya beliau kuda bari izin nembone mama mohon rila bakih pengulu ke tengah hembo sementaro nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku tapi semantang pun itu mak ambo ko bukan tidak pandai alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak sekalai ambil kesalendang pembawa anak turun mandi kain beturap batarawang jo adai ambo mengapalang jo sarak jauh sekali ilmu berkurang-kurang. Maka ada sebab karena itu, kok singke boleh kemaah. Panjang bakare lamah betahu salah besapo betuka banjak ke tengah kok nyesipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelim bagu. Apaan kini? Ya berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai kemaah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyo ayah anak nang seorang laki-laki sumarak rumah nang gadang harapan ibu jebapu. Ansu-ansua kemari duduk anak adorun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka adok ka badan diri waang. Anak kanduang badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak kajadi urang gadang. Ayah na ingin berpitaruh amanah kato jona sehat itu nentang laya batin. Dan ngadi urai dipatakan. Pahamkan wujud hakikatnya. Taserak makanan pilih cucu setitik nak ditampung hanya tarapuang nak dipinteh. Kampuangkan di sanubari. Setantang berumah tanggo nak. Sepakai orang sabalik samo mencari bahagia. Kayo laia sanang dibatin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangko. Inyo nang murah-murah sari sampai lalu lungga batoko dikaja makin menjarak dicari larang besuo hampian yang tidak bantaro. Tak ado sangkuinyo jo sekolah banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rengkayo lagu-lagah. Bukan pulau rancak di roman, malah rumah tanggunyo bintang pilen itu nangguyah rapuh bana. Cah carai sabanta kawin pasangan ura-ura ungkai jarang nang kakak sampai tua.
Sebaliknya nak, rumah tanggo orang musikin banyak narukun naman damai. Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio inyo bagalak-galak duo. Kurang awam tamatan SD adang tak tahu kuli baco. Iduitnya santai tak menggintang. Mesra nambak parang koyo ampolo anak cucunya jadi orang sampai mati cari tenggilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik kurang langku anggota tubuh inyo nan buliah dapet sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus dan kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan tidak lain adalah cinta. Cinta. Tidak. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai kata. Ceko tutua kecilnya. Kalau Anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tuh ya? Tidak. Iya betul. Cobalah tanya tukang pike nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pike inggok dirantiang jarek gatah. Sinan bana kambang ngarabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia-giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuh di kusuak-kusuak batu karekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato picuro dan tadanga upek carako bersamburan. Kama semato kau. Bajalan mencing ngangak untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijakna untayan katung tiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangka kaji. Bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo suli labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar meningkok-ningkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai adi simakkan kato cie rasio buhua ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam sarugo 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabunan endah tak bandingan elok nambukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Kok litak tinggal menjambo ku awih ayam membasi. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita bermain pulau itu sepanjang hari. Walau semantang dan bakian ini Adam taraso cangguang. Bak makan separokan yang sanang lai seleso tidak serbu raso kuburan. Apalah ngaran-karanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun indak bapamenan. Awak seorang tongga babel yang ia lalu mudiak tak singgah indak jesia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa keciran kini. Baralah kagadang hati sajuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh ketida gilo di mabuak angan-angan rasah diayun naga-aga. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jo tangih doa dilapeh agiah labaa seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang. Takulai memeluak banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Maka baru tersinta dari tidua heran tercanggang Nabi Adam. Sia kehurang di sampingnya duduk bersimpuah di unjuran.
lunak lambui abu tagerai memandang Yusudi mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tibo suara mengabarkan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan engkau minta perempuan jini urangmu Sitiawa namo babari." Sinan tak ucap minyak kita lalu menungkui sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ya Rabbani, terima kasih nan pangasih lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan Sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah ida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kamalan Adam salamun. Diarok bagak mendatang gen yang diulah hati gadang, tagarak tangan beliau hendak menjamah Sitiawa. Datang larangan menagahkan, "Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuh menyentuh sebelum nikah mahalalkan." Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana menikahkan Jibril jadi walinyo syahadat keganti mahar barunya asah rumah tangga. Baiku tarikh mengabarkan. Nembak cikarau dapat ayah curumpui ditimpuri nai sananglah hati keduanya sama mau kia menarawang kasih majalin bekulindam. Walau surga juisinyo milik Adam di Sitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di surga. Usahakan ke memakannya, mendekek saja diharamkan, baik itu peringat dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilis, Hawa talangga di pantangan. Adam pun satu tarambau samo memakan buah khudi doso lanyato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Keduanya di usia tagak dibuang dari surga indak pakai salai banang. Adam talan tiang kain dia, Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalalah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang sampai kini bisa dicaya. Mano nak kanduang dan ayah. Itulah tuturan tarikh urayan kisah di riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal ada kita memahami. Adapun di antara macam pengajar menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manalah macam yang 7 anak, cuba simakkan jale-jale. Nan pertama, Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Sikopan wahsinan balwa laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak jebando rohani menumpik pulau. Kasih sayang ramuan hidup cinta nang sama baimbawan sinan sumara alam nangko. Yang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung bakai Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun kedatu ke paranormal, konon ke arwah kurang mati ke kubua bakaramaikan atau ke jihin orang alif. Itu syirik tumah namanya dosa nyato tak berampun neraka jahanam pantangannya. Yang ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang tipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunya dari tulang rusuk tandonya dake ati jantung lataknya di samping badan samyang hendak cari tangga. Di gungguang di tangan kida, di pangku di tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang punggung inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab. Joko dikarek tulang dado pensi nak mendahulu senjang teraju rumah tanggo. Konon tangkurak nan disai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan.
Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah menjauh parancah luluak nan dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nanggampe kok baru sabateh calon sadang nan dalam batunangan konon pecaran carok ini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari bajak. Sebelum masuk kutikonya menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bagi sentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabah-sabah mencari gulai. Walau baaga dang saiknya rawi rancak baun mendayo pantang di kaca di parenai memacah buek itu namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo orang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai orang dipulang. Up to you, kata tu awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah. Ikon kalimo. Padusi rapuh juga daan. Pasak guyah kabeknya lungga mudah picayo mulut manis. Kok tasintuh dawai batinnya badan tiang kelugu hati rumit memuta ke pangkalan. Dek sabab karena itu nak. Paharek pagaran ladang jan masuk tarana orang. Kalau hanyut baru dipinteh, tertumpah mengkori sawak itu karajo sio-sio sasa dan tidak keujuangan. Hati-hati jua Yamato, tabah-tabah mendengarnya itu senjata orang padusi. Nyampang talampau tua jangko balanjuang takaran cupak, paci taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan bermain nakabudi. Nangka 6. Santano awak sasek jambo capek-capek mengembalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah elo lalangkah dan jua surui. Salah ke manusia minta maaf, kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa mensi usah ditumpuk utang doso jan pada batin diracinnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai kesilau konolah umat di belakang tobat nasuha palipuannya. Aiko nan penghabisan nan ketujuh. Ibarat di perjalanan indahlah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau besilang. Tiok kelok pitian lapuak hujan labek galodo tibu. Ado kalunyo manajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk kida ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran. Ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayung dilah rintang dipupui-pupui arih pulau bersarang jauh yu. Makuba itu pulau hidup nang kona. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang para sayan. InsyaAllah takwa pintu sinan tabantang jalan raya. Dek yakin Adam mencari. Dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuhnya. Nampangka garak jauh sao mai yang pasrah lapang dado Tuhan nan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya pembuka pasak jerintangan nak latih badan dari sesu. InsyaAllah. Kok tiba sudi siasek kok datang tanya dakwah. Apakah arti perkawinan baagaran bini daleanya? Danya de anak nyatu-nyatu na ayah curai ayah papakan sepanjang ilmu pengalaman. Nan disabut jo perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari orang balain jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah. Maka uji paham hakikatnya. Kok berhimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasti jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabut suami istri di luar akad dinikah kumpul kabau tu mana monyo. Atau lai bana ijab kabul dibayar rukun syarainya. Tapi kasih sayang indak menaruh silaturahim indak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarak mengatur, baitu adat nama kai ukuran martabat manusia. Maka dek kita umat Muhammad, nikah jo kawin itu sunnah. Suruhannya tu de agama nilai ibadah kandungannya. Dek sebab karena itu, masuai pintu perkawinan jo langkah sunnah sama tu. Luruskan niat nawa itu lillah hanya karena Allah, bukan lil hawa jenapasi. Salam pih dan daripada itu nak.
Sesudah suruh diamalkan manfaat mairiang di belakang banyak akimah biradainya. Bak bilalang dapat basiang paru kanyang pangajabuliah. Di antara banyak faidah cukui ampe ayah bacakan. Manalah macam nanampe. Nan pertamu penyambung sako keturunan palanjui rantai generasi. Nan kedua, saluran libido naluriah nikmat anugerah dari Allah. Dan ketiga, menjadi batih peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan keempat, iko nan ingin ayah rantang, cuba simakkan jali-jali ranuang kambana dalam-dalam. Adapun manfaat perkawinan saluanan tiga macam tadi, ialah pengitih hingga jolak batin kaganti tambang pasu-pasu, sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak batin dan sajua menyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah yang dicari dalam hidup taga de maha ragonya. Baik itu tutua cadiak pandai, baik itu pituah guru-guru utang de ayah menyampaikan. Maka dapelah dimisa de umpamona, baraso rumah tanggo sabananyo ibarat tabek bagikan ayah karyang ikan sensaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo, nyampang ke putih halang-halang alamai dialau dek lembubu antah kamalah marauknya. Patutlah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok bare alun kapikua, kok jauh alun tajalang disuruh puasa badan dulu. Panyiram mati dalam tubuh janyo tawaka keimanan membuat bala dalam kampung. Kalau dipikir-pikir bana joko diindang di paberai tentang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Menganyuh bidua tanggung jawab bukan sehari dua hari ndak bermasuk wakutiko, tapi selama anguk turunannya batihnya liang pintu kubur. So bayangkan, di samping maurih diri anak orang digubalokan. Dari berdua baka dua orang laya bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing din sana disambia jua orang kampuang dipatenggankan. Namun anak bini bulek-bulalin tanggung jawab dunia kirai indak jesia kebebaji. Semenjak bau dua jawe timbang tarimo je bapaknya dikatat de angku kali. Berpindah baban ke awak barek ringan mesti disandang. Indak saja minum makannya kain baju untuk kelengkapan rumah sarato para buinya, tapi beragam kandak je pinto cupak tetagak na diisi. Itu baru nan tampak rupa nak konon pulo bangkalai batin narai nan tersembunyi. Laku parangai je karena dunia orang nak satu pulo banyaklah henjong sekinyangnya. Alun lai je paja-paja sekolah je pendidikan. Bali buku bagi saragam SPP je kurikuler bayu atau senyanyek. Konon pulo nalak kuliah semesteran sama habunduang batender mengko kemasuk badak samponyo awak jo. Payah? Iyo payah. Panyang, ndak panyang-panyang lain nak. Baputa bumialah nangko ndak tahu siang jo malam hujan ribut paneh memangkang. Mengakeh tak boleh tempo ndak mengakeh tak mencocok. Sedangkan di sawah pangkua baladiah dilapiak tinggal tak cukup awak seorang namandayuangkan. Batu ajuo kecika orang, babi ini artinya baban ini, baban naniko kedipikua itu kasihnya. Nah, kowe itu lagu-lagamnya eloklah badan tak babini ya, nak lapeh baban dari badan, iya itu. Disiko pangka kajinya yuang, coba simak. Sajak sehari dalam rahim perjuangan laba mulai baban lah nyatu kedikako. Kok manang lah ia ke dunia kok kalah tak jadi orang. Kalau baniah ditugakan datang dari sulbi bapak, bajuta bibit dan masyarakat hanyalah siek dan kalulih na lain menjadi sampah. Maka terjadi cakap banyak parang basosoh samuinyo bakaja ke dinjang rahim bibit dan datang dari ibu. Kutiko namanang lamanya tu jadilah inyo embrio janin dan baka dilayakan. 9 bulan badan datu ruang balenong mencari pintu.
Keluar berdarah-darah memakiak merentak-rentak sambil mengapa tenju gadang menantang medan selanjutnya. Itulah galanggang duit nak parang nan tidak kunjung usai entah kok mawi malarainya. Dai tawang nyampang kanduangan tak bagara keluar paja tak mangeak tandonyo anak kurang sehat. Memasukkan ke indikator baparam di bilik kacau sampai merengek minta susu. Maka ujud kato putih runjangan nak. Dipado dasar hakikatnya kita ke bumi untuk parang menikua baban nan barek bangkalai mesti disudahkan. Joko kekeo ate dunia eloklah kalah dahulunya sangke di dalam rahim ibu. Atau matilah tarulai ketek sejangka tanah ala cukui setiap kapan Allah sadang mandeh tidak payah hamil. Hidup adalah perjuangan, tantangan para lu untuk manang. Caliak ke contoh halang-halang nak. Bana gagah potongan tali panjang kumpalan sare, tapi nyampang ko angin indak turun tasanda sajo di pimatang sejangka haram takananya. Liek pulo bidua pincalang, ko bidua indak bermuatan, jalannya maliwak-liwak rumit nang kodoh mendayungnya. Gilo dilapi-lapi ombak, dek riak badan lahol yang konong dipukui angin badai tampan ke karam tak ketumpak. Apa sebab? Karena bidua naringan tak bababan ampuang de indak bermuatan, itulah alam mencontohkan. Maka pada hakikat maknanya nak, guna baban diberi Tuhan menjadi tugas tanggung jawab, ada dua macam faedah. Yang pertama, sebagai motivasi daya pendorong untuk maju mengajar sukses. Orang biasa di sanang indak merasai bekaringnya, mudah cameh lakih penggamang kalau bersobok yurintangan, cengeng bahasa orang kini. Ibarat senyisa ayam negeri ke mana, nan makan jeminun tersedia kandang sapu petang pagi alun saki ubek latibu. Walaupun gak puak capek gadang, namun dagingnya gaca tulangnya lunak rasu amba kurang berminyak jatuh harago di pasaran. Bandingkan jo ayam kampung. Sajak tersingkuk pintu kandang malala mencari makan mengaceh di tepi lasuang panuh timbolok baru pulang. Ulah dia hidup berdikari daging padek taluannya maha orang bakaja memalinyo. Cuba minta lihat betul liang. Biasanya anak orang kayo nan tak paham yusari pitih. Utaknya baku tak mampek garak lamban barik berkisah antine kurang menangkok. Masuk sekolah nang sogok luluh dak jaso piti banyak sampai gadang merengek yo. Mengge tidak kreatif kecil kalian. Umumnya nan dapat ranking sukses mencapai prestasi adalah anak orang mularek prihatin di dalam hidup baputa kinci-kinciannya. Itu satu tuh. Itu yang kedua. Yang kedua sebagai penyeimbang kehidupan stabilisator dalam jiwa bungka pembarek di timbangan. Sadang orang didayo setan tagak disimpang kebimbangan, inyo tarambau jalan kida nekat bataruh je resiko masuk penjara di adang. Apa sebab? Sebab tak ada si buyuang kemenangi, tak ada si upiak kemerengek badan sekarek dipikirkan, na lain tidak masalah masa bodoh nang kata jadi. Tapi ko Allah berumah tanggona, orang berpikir kenan buruk tagago berbuat salah. Nyampang sampai masuk penjara takana anak ketek-ketek mungkin kemati kelaparan. Membayang bini muda matah mbak ayam di lasuang tinggal tak musang ngalang menyembah. Ulah dak laku perangai awak banyaklah orang nantas esok. Mintuo menangguang malu, mamak rumah dapat gatanyo pembayan kanen yangnya gawi gapai ipa jadisan. Ya nak? Nah, dek sebab karena itu nak, usah takwi banikah kawin ijan cameh memikul baban. Banyak manfaat jo faidah, ada rasio hakimahnya di balik pintu rumah tangga. Percayalah. Di pada suatu kali sangke beliau muda siswa, Buya Hamka ditanya orang. Ba'a ditanya. Ba'a adik ciek saja istri Buya tidak serupa jena lain. Sedangkan ayah juninya Buya atau jinsanak je sahabat banyak berbini 2-3. Jawab beliau. Apa guna menambah bini? Sebab sado menambah carilah wasuo dia mak pajak. Jawaban pendek sederhana tapi jauh jangkauannya.
Cuba ndangai elok nak. Adalah manusiawi kalau mato condong kanan elok salero tunggang kena lama. Orang memilih calon istri mencari pasangan muda tentu ada syarat-syaratnya. Misalnya gadis idola bintang kalas bungo desa Sumarak Kampuang buah bibian mudo-mudo. Narancak bangun rawinya. Badan sariang kulit barasiah tinggi indah rendah talampau penggalak manih betutu. Lincah ibarat anak kucing galinggaman orang sabalik tak pueh mato memandang dapet mengapo jadi juru. Pendeknya kami, seksi, gaul kecek orang sini, jombang kata orang siswa. Sudah tu pulo, anak surang sama tuayang supiak sibuyong sinan, mandeh guru bapak batokoh mamak kepala bang nagari idanyo DPR tiket dua. Rancak, iyo itu nak mencari. Tapi ketahuilah nak. Hampir mustahil indak mungkin mencari nan samparono laya jabatin tepanuan. Sebab kesempurnaan manusia justru tak di kekurangannya itulah. Hanya Allah dan samparono. Itulah sebab karadonya. Walaulah dapet nan di hati, alim basuo kanda hati. Siko sayut sinan baladiah indak nan elok tak baca cek, alun namburuak tak baimbuah tuah segandiang di cilako. Ado kalonyo iyo le rancak betang tubuh, namun ranyah panggala ame ali dia patiak lama angguak tiok na lalu menjijainya. Ya tarolah inyo rancak bebudi pulo, tapi kurang sesai sabalango masakan nyendak badaceh gosok tareka kurang licin 2-3 sandiang Sarawak. Pendeknya sari buliah jarang basuo gadih nan masak luar dalam, nan bak mencari jarum patah di dalam miguak sabalambang antah kiamai ke asuo. Namun semantang pun itu nak, ijan pulo sah bapaci baru tarisek lata ganggam. Bak mahoyak durian mudo tiok nang jatuh masak cuci kok mata digoyang pulo. Jangan nak, jangan. Itu namanya rembang mato cilako mudo orang namokan. Kok tiba sudi siasik uang bertanya baki ayah. Bak caro mencari jodoh ya. Mudah. Cari nang ketujuh. Itu saja. Nah, untuk mencari nan ketujuh adalah 2 nilaiannya. Pertama, elok budinya. Kedua, barasiah sakonya. Ketiga, rajin beribadah. Dapat dimisa baumpamo nan bak membali rumah sudah. Pilih nan data perumahan tampak lokasi berdirinya. Dan dimengkasih je perumahan karakter pribadinya, akhlak je budidaya taat di dalam agama. Itulah landasan nilaiannya. Dan kedua, lingkungan masyarakatnya, tetangga orang sejiran. Mengkasih tujuan ayah. Asalnya orang baik-baik, nan baradai balimbago indak tercecek di negari. Maka itu kata ayah. Adapun pribadi laku siana, ibarat gambaran fotokopi ya sia cetakan ibu bapak. Ketua juga kecek orang tua. Walai kuria induaknya, tiba dia anak rintiak juga. Indaklah mungkin kayu bengkok mendatangkan bayangan lurus. Balik ke misa rumah tadi nak, nyampang sampi tanah tak cukup awak berkandak rumah gadang, maka raganglah keteh salampih buek loteng rumah betingkek. Bantu biliak kurang menakah, kamar mandi peti digeser ruang tamu tersudi amek, ulang menata ruangannya. Tapi nak, tansano pondasi nan tak batu perumahan tunggang sabalah, rumit tukang merenovasi. Mungkin diruntuh rombak total lalu dibuat rumah baru. Itu nenayah gamang kendana. Tujuan rundiang simpulan kato nak. Dek karena istri pamenan kita, tunjuk ajari elo-elo bimbing arahkan kenan bayi. Kumpang sisi kurang tukuaklah itu bangkalai dek suami. Kok labasuo nan diangan, lai betamun di situ awetlah rumah tangguang indak terpikir mendui, itu mana ketubuhnya. Mangkunya ado diadokan nak. Dibuat baru menjadi, ciptakan suasana nan kondusif baitu ketualihnya. Sehingga saja tinggal di rumah awak ibarat jadi raja, istri umpama jadi ratu, rumah tangga jadi istana. Baiti jannati kata Rasulullah, rumah tanggaku adalah syurgaku, adalah istanaku. Nah, ya lanjutkan. Sesudah ijab dijawe berjanji di mukosasi bateken batanda tangan. Sinan amanah bapacikan pitaruah mituo dahulunya.
Jalankan tugas suami, bayarkan utang rumah tanggo napakah leya jabatin suami tuladan tu namanya. Ijan dek berang kamanci rangkiang tagak nan dibakah, dek muak kesal ke bini talak je carain membaco. Tantangkan bana tunakkan luang, adek berang sarak malarang tak cecek di dalam kampung. Ayah satu keniniang beko. Pahamkan isi pantun orang, baru ni pantunnya. Kok sakah batang silasiah tibarau rabah-rabahan sapatah kaji basalisiah usahlah surau ditinggalkan. Salantih nan daripada itu nak. Mangku warasiah nan disapu, sapunyo warasiah dulu. Ijan pado galeak teak. Kok guru meludah tagak muridnya mutah balari. Itu pengajar cedek pandai. Iyo nak elok rumah tangga. Lai nak enjoy bahagia. Mulai dari suami. Ayah contoh bari tuladan. Nan bak orang mandikan kudo ke mana? Awak dahulu masuk ayah. Usah serupa mandikan baru disuruh inyo melontek tuannya tagak di pimatang di mata anak tak menggigi. Pahamkan mana tu nak kanduang. Usah dicayah dilengahkan jantin buah sasa kemudian. Di masyarakat Minangkabau, panggilan bagi suami biasa disabut je tumpangan, artinya biduk nang ditompang. Atau lazim biasa juga disabut dengan junjuangan, aranti yang ketampe inggok gagang. Keduanya satu mengkasih, yaitu tampuk tangkai pucuk pimpinan pemacik taraju rumah tanggo payuang panji bagi balinduang. Sebagai seorang pemimpin, suami hendaklah berwibawa, punya power karismatik, punya bobot kepimpinan mengungkuang orang yang di bawah. Untuk itu, sewajar sepatutnya lah mempunyai nilai kelebihan. Lebih je fisik jenalaya, unggul secara kejiwaan di sinan pamor talataknya. Kalau sandak sabuliahnya, ampe faktor mesti diatek. Kau indak bana kebalabih minimal semua setingkek kok kurang dan jauh bana. Mana nampe? Yang pertama, ukuran badan batang tubuh mestilah tinggi laki-laki. Nyampang kok randah si suami agak sumbang panangan mato gadang singguluang dari baban rasa taimpi dan diatek. Dan kedua, jauh mua balabiah pulo mesti tua na laki-laki. Sebab itu kata ayah, secara hukum alamiah orang pedusi capek tua walau umuannya lebih panjang. Naku nanti dikhawatirkan. Beko sepangga perjalanan si mama lawa kerunyi si papanya coga juga sinan menyimpang jalan kudu. Sekiro bara selisihnya tu ya. Ada orang membuat rumus. Di saat naik pelaminan ukuran umur pedusi separuh umur laki-laki ditambah bilangan 7. Umpama awak berumur 30, istri berumur separuh dari 30 yaitu 5 balik sama 7, maka berumur lah ini 22. Itu pasangan yang ideal. Yang ketiga, jo pendidikan sada inti. Nyampang cowok tamat SMP, cewek bertitik doktoranda, tibolah minder badan diri kurang pede awak jadinya. Kecadiak bini dari awak mengapi basi jebilah alamat melonjak anak bagi. Dan kantek, ekonomi baitu pulau. Kok kayo bini dari awak, randah bana padangan orang hilang tuah jatuh martabat. Di awak ditoron tabalikan deinyo diambil kebasahan. Nayak bendi haram ko rajan, jo bis kota beliau malu jo taksi kepiang tak cukup ke mengawak ko. Namun samantang pun itu nak, pasan nampak macam tadi sabateh teori psikologi bukan mutlak argumati. Gunonyo ayah kanakan sekadar antisipasi, malantai sebelum lulus, dijual mengko dibalik inge-inge sebelum kaneng. Pikirkan itu nak. Itulah PR kababarikan, caliaklah contoh wakulil yang lawannya kami nangkabu. Di masa musim saisuak sangki ayah remaja dulu, dalam hal mencari jodoh itu wewen yang minyak mama. Sajak dari nang bujang gadis taruh nan duda jenang jando tahu beres tarimo sudah. Mama-mama punya urusan kemanakan tinggal manggu. Ado bana tu mah undangnya, kemanakan seperintah mama. Kato putih dalam tangannya indak bujah di banjang lain.
Orang lain tak boleh satu termasuk bapak sendiri, sebab beliau orang Sumando gunungnya akan menikahkan. Dalam mencari pasangannya, banyaklah ragam penilaian. Selain dari tampak lahir, rupa, serato, kekayaan ataupun gaya penampilan, dikaji asal suami dicaliak budi jeparangan. Nan pokok para lubana orang sekampuang sehalaman salingka dalam nagari, asahkan balain suku menurut adat yang berpakai. Jokok lah nampak nan ketujuh lalu ditingkit janjang urang atau dirisik diserak kabar dalam kampung awak menaruh malam mau. Basobok mamak sama mamak diisi cupak nan tetagak, maka langsunglah meralik kawin. Kini sirih lah nayak junjuang kok kudo alah bapulano lansai lah hutang nenek mamak. Baitu caro saya suak nak, baitu sistem kaum adat jaranglah bana menyembang. Kalau ang nak tahu juga nak, antara ayah jua maang kami nanindak semua kenal. Di pelaminan baru besu di dalam biliak baketahuan barisuak mengko basepuan. Kok duduk menjauh-jauh, berjalan berjarak-jarak mengicik sindia menyindia. Lebih bulan kemudian barulah jinak perapati. Dicakau nyo mengatahuang, dikaja nyo tabang randah, awak telingahnya merau. Kok begitu ya? Iya begitu. Nah, itu buktinya kami berpanjang-panjang sampai kini kuah. Barantai kalian berencana selesai saja jalan kapal sampai begini mesra aja. Dek masuk baru-baru bah kemana? Dek musim batuka-tuka. Kini balain pulau saiknya. Di zaman kalian kini jodoh mencari surang-surang urang gae indak terlibat. Sesudah pacar-pacaran nembak lapek inggok di daun, barulah tiba masonyo ingin membangun rumah tanggo bararak kepalanginan. Kami hanya diberitahu, indak dibawa mempakai. Kami tinggal ACC saja mamak kandung di bawah lalu pemilih dapat undangan. Sadonya lah kami, sadonya lah sudah dek kalian. Sajak mau surat nikah, hari je tampek balansuangkan bahkan biaya ongkoi alek putih dah orang nama dua. Ini timbul masalah. Di dalam masyarakat kita kini koah, basuo dua aliran masing-masing punya argumen. Santano tak ada nama ngalah masih tegang je pendirian, nan tua wakato kadin nan mudo kareh membatu, maka terjadi benturan rumah tanggo parang anak jorang tua hasiannya kalah keduanya. Di ayah jomandeh otoriter cara lamo nang dipakai, maka salah satu mesti basuo keduanya sama tak elok, yaitu nan pertama dek takwi jo kabadoso kamalawan si anak mangguak juo, tapi angguak tapaso batinnya menolak tagak. Atau basuo kareh semua kareh anak memilih jalan surang, inyo merentak kawin lari kawin dan tidak dapat restu. Atau de ibu sayang jo anak menimbang janda dapat malu, ayah jo mandeh mayokan, tapi iyonyo jo ibu hati. Atau ikonan terakhir, kok sapiak orang tua pantang dilinteh dilangkahi raso martabat ketalanyau, si anak nekat menduraku. Berpisah bekari rotan, dibuang anak nan surang air terserak di nagari. Nah, dek nyato akibat mularaiknya, mesti diambil jalan tengah dicari solusi semua bayi. Saraiknya menurut ayah, kok menyawak dinan tanang mahelo dinan salasai berpikir aja tak janiah. Tanamkan ikhlas masing-masing hukum syarat takarannya. Sebenarnya nak, kalau jujur kita menimbang, di antara kedua cara lama je cara kini, dua-duanya sama elok di samping ada celakonya. Marupanya. Yang pertama taraduk mencari jodoh tentu memilih nan ketujuh nan lama sanang di hati. Itu betul tu. Karena kalian nan kemamakai. Tapi namanya anak muda kurang arif alun marapek pandai membaca nan tersurek. Resikonya kok salah pilih ya beko. Memandang rancak roman saja budinya indak dinilai ibadah indak dipandang konon kok pulau tak usilam. Nah disikolah peran ibu bapa orang yang banyak pengalaman labiah arif je bijaksana. Yang kedua, mutlak mesti orang awak itu tak mungkin dipasokan. Sebab biar orang awak atau orang lain banyak elok ada nemburuak namanya sama manusia. Usahakan orang luar kampung, orang luar negeri pun tak masalah, asalkan lain seagama. Tapi kok datek pinta je pinto ke mana? Andaknya iyo orang awak jo. Sebab itu ketua ya,
Kok lai je orang awak, lama kami berbahasa-basi lebih lancar komunikasi dialogat atau budaya. Nyampang ada pilihan duo antara orang awak je orang lain. Samo ponten samo nilainya prioritas kalah nan awak paling indah saling kaminang. Dan ketiga mencari kecocokan memilih nan pas nan sesuai. Boleh saja saling jajaki pendekatan tu mana mana. Silakan, dah. Sabateh patui kewajaran selama indah overdosis. Tapi nak, itu karajo sio-sio nan bak memain tapi tabe kok tarambau kesudahannya. Dia ulah gisia ke gisia, takubak kabel pembungkus. Arus lalu kawek balago aki tadi lampu kesleting nyalo nan tidak tapadami. Kamanga bekuyu. Mako, kok kaba pacar-pacaran juga. Pandai-pandai menjaga jarak. Taguah-taguah iman didado kaji laun tuang jeruginya sasek langkah badan sensaro. Aku nang kampe. Setantang merancang ngale atau menyusun anggarannya rancak pulo malah kironya. Hayah nan tidak payah hame karajo mama laban sua kami nan tinggal memakaikan. Tapi tolonglah pulo diagai nak menabang usah merabahkan memakan hijan mahabikan makan tabu jurek-burek. Mantang-mantang kami tak rugi dilanyau dibawa lalu. Karena martabat orang tua serupa pakiah teben di jauh taibo timandek. Kesimpulan dicerwayah. Iko solusi jalan tengah taradok caronan bersilang. Yaitu, santantang mencari jodoh memilih pasangan hidup ada rumus ke kita pakai. Rumusnya, cari pilihlah nan ke calon tasarah sianan kemungkin. Syaratnya, katuju de orang kama makai, sesuai je kami kama mandang. Itu saja. Dah lah dia.